Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saleuem mulia keu aneuk bansa lôn di pat mantong ureuëng droeneuh beurada. Lôn tuan Rahmat Roy Putroe Ijo, seniman Aceh. Lôn ingin lôn stik saboh video nyoe. Lôn hantom pernah lôn stik video siapa pun dan kapan pun dan di mana pun. Dari pihak mana pun hantom pernah lôn stik video. Tapi uroe nyoe lôn payah lôn stik video saboh. Nyoe video nyoe khusus keu Pak PJ Gubernur Aceh. Peue ka neuprak droeneuh, Pak? Bék nak prak nyoe nak prak jih. Neutiadakan pawai, neupeugah nyoe neupeugah jih, uroe nyan kon ka alasan corona. Beuna teupeue lé droeneuh pawai nyan kon masa droeneuh duek pimpinan. Dari jameun kon ka na, masa yum manyak-manyak lôn ka na. Ha, bék neujak droeneuh barosa ban neuduek inan keu PJ nak neupeugah nyoe neupeugah jih. Tagantoe PJ droe teuh supaya Aceh leubeh baik, leubeh meuarah, beumeugam nyoe. Bék menyek-menyek. Nyoe tagantoe droeneuh kon tamah gét, tamah hanco kalon. Hanjeuet tatiadakan pawai, kamoe meuheuem kalon piasan-piasan nyang ka geukeubah lé indatu awai. Dan aneuk miet-miet nyang baru-baru timoh nyoe, aneuk manyak generasi-generasi kon meuheuem cit kalon. Keupeue nak tiadakan lé droeneuh? Buet droeneuh neuuroe Aceh bék neupeudiadakan nyoe tiadakan jih. Droeneuh khusus dari kamoe rakyat, khusus dari kamoe rakyat meupeujaroe ateueh droeneuh beugét neuuroe Aceh. Meunyoe memang hana gét neuuroe Aceh, neujak lam peugeu ju keudeh. Silakan, hana peureulée kamoe pimpin lagée-lagée nyan. Ha, nyoe lôn lakée meuáh beurayeuk that. Lôn keucewa sibagai rakyat Aceh, lôn aneuk bansa Aceh, putra Aceh asli. Keucewa lôn, hantom pernah lôn stik video lôn, tapi kali nyoe payah lôn stik. Jadi neupaham tiga, neupaham tiga, neupike beugét teuntang Aceh. Bék neupeulaku galak-galak awak droeneuh. Jeuet teurimong gaséh. Kureueng leubeh lôn lakée meuáh, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.